Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo muli ndi ine Romeo Umali. Koma poyamba nayi mitu yake. President Chakwera wati ndi wokhutira ndi ntchito za makampani omwe si aboma zomwe zikuthandiza pokwaniritsa masomphenya a chitukuko a Malawi 2063. Anthu awiri afa ndipo ena pafupifupi 8,000 akusowa pokhala nyumba zawo zitagwa kutsatira namondwe Chido yemwe anafika mdziko muno. Ndipo Nyumba ya Malamulo yavomereza dongosolo la ndalama za boma la pakati pa chaka cha 2024 ndi 2025. President wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera wati makampani omwe si aboma ndi ofunika kwambiri pokwanitsa masomphenya 2063. Dr Lazarus Chakwera walankhula izi atayendera fakitale ya kampani ya Raiply Malawi Limited kuti adzionere yekha momwe kampaniyi ikugwirira ntchito zake. Grant Mhango walemba lipoti limene akuwerenga ndi Chimwemwe Milulu. Atagwira ntchito zosiyanasiyana mchigawo cha kumpoto, mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera anayendera malo osiyanasiyana a kampani ya Raiply Malawi Limited. Ena mwa malowa kunali ku Nazare komwe anamufotokozera momwe ntchito yofesa mbande za mitengo imayendera. Kuchoka apo, President Chakwera anakayendera malo osiyanasiyana mkati mwa fakitale ya Raiply asanadzale mtengo ngati chikumbutso choti anafika pa malowa. Apa iye anati ndi okhutira ndi ntchito zabwino zomwe ikugwira kampani ya Raiply Malawi Limited pothandiza boma kukwanitsa masomphenya a chitukuko a Malawi 2063. Moyitanitsa zinthu zina kunja monga mapolo amagetsi tikudzipangira tsopano, koma ndi mapolonso amene ma standard ake ndi ovomerezeka ngakhale Southern Africa yonse. Ndaonanso kuti ali nchidwi zedi choti akamadula mitengo akumabwezeranso kubyala ina, komanso akuthandizira kuno nkhani zakuti anthu oposa 3000 amene apatsidwa zintchito zosiyanasiyana kaya kulembedwa ntchito zosiyanasiyana, komanso mmene akuchitira kumapereka misonkho, ungoona ngati kuti masomphenya athu a 2063 aja akutheka kumene chifukwa cha makampani ngati oterewa ndi mafactory oterewa akuti akuthandizira akupititsa patsogolo chuma cha dziko lathu. Poyankhula kwa anthu pamalowa, Dr Chakwera anati palibe munthu yemwe afe ndi njala ndipo boma lake lipitiriza kupereka thandizo la chakudya kwa anthu omwe akukhudzidwa ndi vutoli mdziko muno. Kaya tikugwira ntchito ku boma, kaya kwa DC kumene, tionetsetse kuti zimenezi zikuchitika mwachilungamo, anthu athandizike moyenerera, kotero kuti chimanga chambiri chija tinatsitsa pa Kazomba apa nchakuti chithandize konse kuno ku Mzimba ndi madera ena ndipo Ena mwa malo omwe mtsogoleri wa dziko lino anayendera ndi komwe amapanga katundu osiyanasiyana, komwe iye ndi mayi wa fuko lino Madam Monica Chakwera anaona katundu yemwe kampaniyi imapanga ndi kugulitsa mdziko muno komanso kumayiko akunja. Nduna ya zamaboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda yati ili ndi chikhulupiriro kuti ndalama zokwana 90 million US dollars zomwe ndi pafupifupi 155 biliyoni kwacha zithandizira makhonsolo kuti amange zinthu zolimba zimene sizingagwe ndi mvula kapena mphepo zodza chifukwa cha kusintha kwa nyengo. A Chimwendo Banda anena izi m'boma la Salima pamene undunawu umakumana ndi aphungu a nyumba ya malamulo pa nkhani yokhudza ndalama zothandizira kukweza ntchito za makhonsolo. Zambiri mu lipoti la Madalitso Mhango. Nduna ya zamaboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda yati pali chiyembekezo kuti madera akumudzi apindula kwambiri ndi kubwera kwa ntchito yachiwiri yolimbikitsa makhonsolo kuti adzikhala ndi zipangizo zoyenerera zomwe zingapirire ku mvula ndi mphepo zodza kamba ka kusintha kwa nyengo ponena kuti anthu okhala m'madera akumudzi ndi omwe amakhudzika kwambiri ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. A Chimwendo Banda kenako anatsindika kufunika kololerana pogwira ntchito pakati pa aphungu a nyumba ya malamulo komanso akadaulo pa ntchito zosiyanasiyana ndi cholinga choti pasakhale chinyengo pakagwiritsidwe ntchito ka ndalama. Pamene ndalama zikubwera mdziko muno, tiye tionetsetse kuti tichite zinthu poyera, mapulani athu azikhala olimba, komanso tionetsetse pakhale kugwira ntchito molekerana. Aphungu agwire ntchito yawo, Yongofunafuna zitukuko, kuti zitukuko zoyenera kudera lino pamodzi ndi makhansala ndi izi. Koma akatero awasire anthu ena amene ndi akadaulo pakugula kwa katundu komanso kugula kwa ntchito za boma komanso kukwaniritsa ntchitozo. Tikatero ndoti mapulojekiti athu adzayenda bwino, akhala odalirika, olimba, kuti zinthu zizipita patsogolo. Phungu wa dera lapakati pa boma la Salima, a Gerald Kabiseni Phiri, ati msonkhanowu waunikira aphunguwa momwe angagwirire ntchito yawo bwino ndi makhonsolo. Tawunikiridwa zinthu zina zimene mwina timasowa nazo mayankho, chifukwa tinalibe mwayi woti tikhoza kukumana ndi amene amayendetsa ma project a GESD. Ndipo lero tayamba kuona kuti zimene timazidwala, timazifuna, zitheka, chifukwa amasulira kuti mu kukumana kwa lero pakhala kuonjezera ndalama zina zimene timalizira ntchito zimene zinatsala, makamaka zomanga ngati kuSalima kuno, kumanga community stadium. Boma likugwira ntchito yolimbikitsa makhonsolo kuti adzikhala ndi zipangizo zoyenerera zomwe sizingakhudzike ndi kusintha kwa nyengo, ndi thandizo lochokera ku banki yayikulu pa dziko lonse. Ntchitoyi ayigwira kuyambira chaka chino mpaka 2029 ndipo ikuyembekezereka kupindulira anthu oposa 15 miliyoni mdziko muno. Madalitso Mhango, MBC, Salima. Mmodzi mwa akatswiri odziwa za ndale, Chimwemwe Tsitsi, watsindika zakufunika kuti tsopano zipani zotsutsa zisiye kufalitsa mauthenga abodza okhudzana ndi ngozi ya ndege yomwe wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, malemu Dr Saulos Chilima, ndi anthu ena 8 8 anafa, pofuna kuti anthu asataye chikhulupiriro chawo mwazipanizi. Izi zikutsatira kutulutsidwa kwa lipoti limene likufotokoza tsatanetsatane wa chomwe chidachititsa ngoziyo kuChikangawa, zomwe aTsitsi akuti ziyenera kulemekezedwa ndi aliyense, kuphatikizirapo atsogoleri a ndale otsutsa boma. Tsitsi akulankhulana ndi Timothy Kateta. Malangizo anga kwa anthu andale ndi akuti kuyenera kuzindikira kuti nthawi zina kufuna kuti upeze phindu kumbali ya ndale pofuna kuyipitsa mbiri ya andale anzako pomwe umboni weniweni wa zomwe ukufuna kufalitsazo ulibe, tikumaona ngati kuti upindula, koma pambuyo pake umapezeka kuti mwina sudapindule, mwinanso wangopangitsa kuti Amalawi aone kuti ndiwe munthu wosakhulupirika amene akufuna kupindula munjira yosayenera, kapena munthu amene ali ofalitsa mauthenga abodza, kotero kuti amatha kutaya chikhulupiriro chako mwa iwe. Ndinena zimenezi chifukwa choti ndikukhulupirira kuti Amalawi ndi anthu ozindikira ndithu, ndipo akhala akutsatira nkhaniyi kuyambira pa 10 June, ndipo akhala akuona kuti kodi kafukufuku wa nkhani imeneyi wayenda motani, ndipo ngati magulu onse okhudzidwa akukamba ndithu zoti iyi idali ngozi ndithu chifukwa cha kuvuta kwa nyengo pa tsikulo, kuti kunali chifunga cha ndiweyani ku nkhalango ya Chikangawa komanso ku Mzuzu Airport. Ndikuona ngati kuti munthu wanzeru wozindikira wa ndale amafunika kuvomereza zimene akatswiri amenewa, magulu awiriwa, akhala akufufuza ndi kufalitsa m'malipoti mwawo, pozindikira kuti nawo Amalawi monga anthu ozindikira amakhalanso nawo akuwunikira kuti kodi kwenikweni chachitika ndi chani, nangawa akuti chani, kodi tiakhulupirire kapena timve ziti? Ndiye mwina nthawi yoti andale ngati amenewa avomereze. Nyumba ya Malamulo yavomereza ndondomeko ya chuma ya chaka chino komanso chaka chamawa, aphungu a Nyumba ya Malamulo atayiwunikanso ndondomekoyi pa mkumano omwe anali nawo wa theka la chaka. Nduna ya zachuma Simplex Chithyola Banda adakwezako ndondomeko ya chumayi ndi ndalama zokwana 45 biliyoni kwacha, zomwe zidachititsa kuti thumba la ndalama loyendetsera chuma mchakachi lifike pa 6 trillion kwacha kuchoka pa 5.9 trillion kwacha. AChithyola Banda ayamikiranso aphungu a Nyumba ya Malamulo kamba kodzipereka potumikira anthu mdziko kudzera anthu makamaka mdziko muno kudzera ku nyumbayi. AChithyola Banda akufotokoza zambiri. Ndine wokondwa kwambiri kuti Amalawi, posatengera ndale, aliyense wa iwowo watenga nawo mbali popanga pass budget, budget imene anthu sanachite break kuyambira 2 o'clock mpakana to 7. Aliyense wa iwowo anali nyumba muno kuonetsetsa kuti budget imeneyi tayipanga pass. Nditengereponso mwayi powauza Amalawi kuti anthu mbali zonse ziwiri, ku opposition ndi ku government, anali ndi chidwi kwambiri kufuna kudziwa nchifukwa chani apo ndalama zakula, apo tachepetsa. Zambiri zomwe timawauza ndi kuti kwa nthawi yoyamba mu mbiri ya dziko lino, after 10 years, takhala titalandira direct budget support imene yapangitsa mavoti ena kusintha. Komanso anthu anali ndi chidwi chofuna kudziwa kuti zokambirana zathu za ECF Zili pati? Tili pati? Tauzaso.